Merhaba arkadaşlar, Sevgiyle Yaşam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir fikir vereceğim. Bu cevizin orta perdesi içinde bulunan, şimdi sizlere göstereceğim bunu. Cevizi böyle kırıyoruz. Kırdığımızda ortasında bulunan çöp diye attığımız yeri asla atmıyoruz arkadaşlar. Şu kısmını şöyle cevizi ikiye parçaladıktan sonra içerisinden çıkan bu perde kısmını veya da cevizin zarı da diyebilirsiniz. İç zarı. Bu kısmı alıyoruz, ayırıyoruz. Çöpe atmıyoruz burayı. Şöyle ortasından çıkan kısmı. Böyle kopsun. Çok da bir zararı yok. Parçalanabilir. Bunları çöpe atmıyoruz, ayırıyoruz. Ben bu şekilde ayırdım. Genelde cevizleri kırarak tükettiğimiz için bunları ayırdım ve bunlardan çok güzel bir çay yapacağım. Bu çay öksürüğe çok iyi geliyor. Kış aylarında öksürüğünüz olduğunda, balgamınız olduğunda bu çayı ılık ılık içebilirsiniz. Şimdi çayın yapımına geçiyorum. Öncelikle şöyle bir kap aldım. İçerisine su koyacağım. Kaynamış suyumu cezveye alıyorum. Şu böyle bir fincan ölçüsünde yapacağım ve gün içerisinde bu fincanla bir bardak içeceksiniz. 1,5 fincan koydum ve ocağımın altını yakıyorum. Kaynamış suyun içerisine bir tutam bu ayırdığım cevizin perdelerinden şöyle bir tutam koyacağım. 4-5 tane cevizin içi diyelim bunlara. Perdesi diyelim. Şöyle 4-5 tane cevizin perdesini kaynayan suyumuzun içerisine atıyoruz. Böyle kaynamaya başladıktan sonra 3 dakika tutalım. 3 dakika kaynaması yeterli olacaktır bizim için. Cevizin rengi suyuna güzelce çıkıyor o arada. Bunu 2-3 yaşından, 3 yaşından büyük çocuklarınıza içirebilirsiniz arkadaşlar. Hamileler içmesin. Yine doktorunuza da danışarak bitkileri tüketin arkadaşlar. Onları mutlaka söylüyorum. Doktorunuza, çocuklarınıza kullanırken doktorunuza mutlaka sorun. Hamileler bitki çayları da olsa tüketirken mutlaka dikkat etsinler. O çok önemli. Hamilelikte bitki çaylarını çok fazla önermiyorlar. Ve 3 dakikası dolmak üzere. Evet, 3 dakikası doldu ve altını kapatıyorum. Şöyle bakın. Rengi çıktı. Şimdi oda ısısına gelene kadar, biraz ılıyana kadar, oda ısısından biraz sıcak olsun. Ilık ılık içelim. Çok da soğumasın. Biraz dinlendirdikten sonra süzeceğim. Suyum biraz ılıdı. Şöyle bakın. Kabuklar da içerisine çöktü zaten. Şimdi bunu fincana alıyorum. Şu şekilde. Çok fazla suyun içerisinde durursa kabuklar, bunlar bu sefer acı tat verir suya. O yüzden çok fazla bekletmeyin. Acı tat olursa içerken zor olur. Çayım hazır. Bunu öksürüğünüz olduğunda günde bir bardak için lütfen. Cevizden gelen sağlık diyorum ben buna. Cevizi zaten biliyoruz çok faydalı bir bitki. O yüzden kabuğunu da bu iç zarını da atmıyoruz. Benim gibi bu şekilde biriktirir kavanoza korsanız da böceklenmez. Bu şekilde saklayabilirsiniz. Bu şekilde deponuzda
saklarsanız çay yaparken çok daha kolay olur. Şimdi bu çayın içerisine bal ekleyebilirsiniz hafif tatlandırmak için. Aşırı eklemeyin, çok fazla değil. Sadece şöylece bir çay kaşığı olabilir. Eğer sevmiyorsanız bal eklemeye de bilirsiniz. Bitki çaylarını zor tüketiyorsanız bal iyi gelecektir. Çok fazla başka bir şey eklemiyoruz, karıştırmıyoruz. Bu kadarı yeterli. Şimdi bunu rahatlıkla içebilirsiniz. Şifa olsun arkadaşlar. Yapan arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Kolay gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma yorum yazar, videolarımı da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.